Dona Weithredwr, Prif Weithredwr y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol. Dwi'n ymddiheuro am beidio gallu bod gyda chi heddiw, ond wrth i chi wylio'r fideo fyddwn ni'n y ganolfan yng nghanol ein harolwg gan estyn. Y ganolfan sydd â chyfrifoldeb strategol dros y sector dysgu Cymraeg. Mae hynny'n cynnwys dysgu a defnyddio'r Gymraeg yn y gymuned, yn y gweithle, a chynlluniau ar gyfer cynulleidfaoedd penodol fel teuluoedd, ceiswyr lloches ffoaduriaid a phobl ifanc. Yn 2022-23, fe ddilynodd 16,905 o ddysgwyr gyrsiau'r ganolfan, a hynny'n gynnydd o 11% ar y flwyddyn flaenorol. Mae dewis eang o opsiynau dysgu ar gael bellach, gan gynnwys dysgu gyda thiwtor, wyneb yn wyneb, neu mewn dosbarth rithiol, a dulliau dysgu digidol megis cyrsiau hunan astudio. Un o brif gynlluniau'r ganolfan ydy Cymraeg gwaith, cynllun a sefydlwyd nôl yn 2018, mwyn cynnig gwasanaethau dysgu Cymraeg i gyflogwyr. Mae'r cynllun wedi mynd o nerth i nerth ac wedi cynnig ei wasanaethau i yn agos i 1,000 o gyflogwyr bellach. Mae'r cynllun hefyd wedi gweithio'n strategol gyda sawl sector mwyn datblygu rhaglen o weithgareddau wedi teilwra i weithluoedd penodol, a hynny'n cynnwys y sector iechyd a gofal, addysg, chwaraeon a'r blynyddoedd cynnar. Nôl yn 2022, cychwynnodd y ganolfan drafodaethau gyda adre i weld a oedd modd i ni gynorthwyo gyda'r uchelgais o gyflwyno'r Gymraeg o fewn i sefydliad, ond hefyd i sector cymdeithasau tai yn ehangach. A felly, dyma fynd ati i deilwra cwrs hunan astudio, yn benodol ar gyfer y sector. Oedd hynny'n cynnwys geirfa ac enghreifftiau o ddefnyddio'r iaith mewn sefyllfaoedd oedd yn berthnasol i'r gweithlu. Enghraifft dysgu teitlau swyddi yn y sector tai, saer, plymiwr, swyddog crenti, a datblygu sgiliau sgwrsio. Lansiwyd y cwrs yn haf 2023, a mae'r adnodd wedi ei ddefnyddio bellach gan dros 60 o bobl, a'r adborth wedi bod yn gadarnhaol. Mae'r cwrs yn un y gellid ei ddilyn unrhyw bryd ar unrhyw gyflymder ac felly'n hyblyg iawn o ran ei ddefnydd. Y nod yw gallu rhoi hyder i bobl i ddefnyddio'r Gymraeg mewn sefyllfa gwaith, a gobeithio eu hannog i fod eisiau defnyddio'r Gymraeg y tu hwnt i hynny hefyd, neu i fanteisio ar yr ystod o ddewisiadau dysgu Cymraeg i barhau i ddysgu'r iaith. Dyn ni'n ddiolchgar iawn i adre am ei blaengaredd a'r cydweithio i gyflwyno'r cwrs, a dyn ni'n mawr obeithio y bydd modd cynyddu'r defnydd ohono wrth symud ymlaen, ac i ni godi hyder y gweithlu i wneud mwy o ddefnydd o'r Gymraeg. Diolch yn fawr.